rero icihutirwa abantu bo mu gatunguru vrema nico gituma nciye ntahura impamvu ngereza nariko mpagarara ku margezo umva rero icihutirwa abantu bo mu gatunguru vrema nico gituma nciye ntahura impamvu bavuga yuko Carama bayigwaye ngo kubera yegereye perezidansi. Abanyumba kumi bose bo mu Carama bariko bandikira uburangamuntu abanyamurenge urumva. Iri joro naho haraye hafashwe abasore batanu basambuye inkoho bazikenyereyeko urumva. Abanyumba kumi nabo bakaba bariko bagira ibintu nk'ivyo bose ahubwo ni babashorere babajane mu gasho. Ivyo bintu ntivyumvikana mu gihugu igihugu kirimwo abantu urumva. Ivyo bintu bihagarare ubunyene n'ukuri urumva. Abanyagihugu baraciye ubwenge ntibashobora kubona ikintu ngo bahore. Twebwe turasabye turatakambye abanyumba kumi bose bo mu gatunguru. Je none noronka amahoro numvise ariko binjiye mu kasho kuko bariko apera icinshiramo nariko ndakubwira ko nariko ntiga amarezo umviriza. Mu gatunguru haraye hafashwe abasore batanu batatuye inkoho bazikenyereyeko. Mugabe ikintu kibabaje abanyumba kumi bariko baronderera uburangamuntu abanyamurenge. Umukenyera rugamba umwe yababajije niwe nukuvuga baciye bamwishura ngo muza kwifuka bukeye ngo muza kwifuka wari uko bwakeye. Bashaka kwiyumvira vrema jewe ico nsavye nukuri byoshoboka abanyumba kumi bose bo mu gatunguru babanze bose babashoke ku murongo. Ibyo bintu ntibibaho naho byabonetse mu gihugu cy'u Burundi. Ndabaramukije mwese banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne ya YouTube ya ICTV. Mu Burundi harashobora kuba intambara zibiri. Intambara ya mbere ni iri muri CNDD FDD, ni intambara iriko iragwanwa n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD. Buri umwe wese afise abamushigikiye. Perezida Ndayishimiye ashigikiwe na bamwe mu bo yahaye ibibanza bikomeye mu butegetsi bw'ibashitse ku butegetsi akabaduza mu mabanga adasanzwe. Abo rero baramuyoboka kandi barakurikiza ivyo akora ndetse n'ivyo avuga. Ariko ku rundi ruhande hari bamwe mu biyita ko bari miragi rya Petero Nkurunziza. Abo nabo bakaba bayoboka Reveriyano Ndikuriyo. Biboneka Reveriyano Ndikuriyo afise ibiharuro vyinshi gereranije na Perezida Ndayishimiye, kuko Perezida Ndayishimiye afise abo yadugije mu mabanga n'abandi basoma mbike biwe bake cane. Ariko Reveriyano Ndikuriyo afise imbonerakure zose mu gihugu kuko yaranazihaye imyimenyerezo y'igisirikare, yarazihaye inyigisho zikwiye. Reveriyano Ndikuriyo afise abari basoma mbike ba Petero Nkurunziza, afise kandi n'uwundi mugwi w'abahoze bagwana muri CNDD FDD babona ko Perezida Ndayishimiye abangamiye inyungu zabo. Ngaho harimwo abajenerali bahoze bagwana ariko bakaba barashavujwe cane n'ivyakozwe na Perezida Ndayishimiye mu kwigiza inyuma abahoze ari ntakogwa ko ku ntwaro ya Petero Nkurunziza. Harimwo kandi abahoze bayoboka igihangange General Alengiyome Bunyoni kubera ko afunzwe, kandi bakaba babona ko Bunyoni ikibanza ciwe kitategerezwa kuba mwibohero ahubwo yategerezwa kuba arekugwa akaza gufasha mu gutorera inyishu ibibazo bihanze igihugu. Abandi kandi bari inyuma ya Reveriyano Ndikuriyo nabashigikiye ko Perezida Ndayishimiye yova ku butegetsi kuko bamwagiriza ko yasambuye umugambwe CNDD FDD. Umugambwe ukaba warasubiye inyuma bimwe biboneka ntacizere abanyagihugu bakibugirira. Abandi kandi bakabona ko Perezida Ndayishimiye yamenje mu kumaramaza igihugu kubera amajambo ashikiriza na amajambo bamwe avuga ko ata mukuru w'igihugu akwije neza ashobora kuvuga ibintu nk'ivyo Perezida Ndayishimiye avuga. Bamwe mu bagumyabanga ibicoshoro vyo muri uyo mugambwe babona ko hageze ko ubutegetsi buhinduka. Umugambwe CNDD FDD utobikora kuri aho, umugambwe CNDD FDD utabikora uko nawo ukazokwisanga wazimanganye kandi ukazokwibuka nk'umugambwe wakoze ibara mu gihugu, umugambwe utarigeze uvana igihugu hamwe ngo gishitse ahandi. Abo bose bashigikiye Reveriyano Ndikuriyo. Iyo ni intambara ya mbere ishobora kwaduka kandi iriko iraba mu mugambwe CNDD FDD. Ariko umwanya n'umwanya hakaba hashobora kuba ikintu kidasanzwe. Ivyo turaza kubigaruka ko muri ano makuru. Intambara igira kabiri ni intambara Perezida Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi yashoyemwo ingabo z'u Burundi. Perezida Ndayishimiye yarakoze ikosa rihambaye cane
ryo kurungika abasirikare b'u Burundi muri kino gihe bakaba bariko baratsindwa bimwe biboneka, bamwe bakaba batanguye no gukinjura, bamwe bashitse mu Burundi ariko ababitahuye mbere bakabona ko urugamba barimwo atari urugamba rwabo, atari intambara y'u Burundi, bakaba barahunze, bakaba bamwe baranagarutse mu gihugu ariko abandi bakaba barazanywe mu ndege, abandi baza n'amaguru. Abaje muri ubwo buryo bugiye butandukanye bagirijwe ko bahunze urugamba, abo bose baraciriwe imanza, bamwe bakaba baranaciriwe imanza zo gupfunga ubuzima bwabo bwose, abandi nabo bakaba muri kino gihe bafise ubwoba. Hakaba hari n'abishikanye muri M23 kubera ko babona ko ataho bari butahe, kuko baca bashikirizwa mu munyororo bagahitamwo kuja muri M23. Bakaba bariyise abasirikare ba Congo, kuko murazi ko mu gihe abasirikare b'u Burundi bagwana baba bambaye impuzu z'igisirikare ca Congo. Abo nabo rero bakaba barishikanye muri M23 mu biherutse kwerekana mu misi heze, bavuga ko ari abagwanyi ba Congo kandi biyemeje gufasha M23 kuvanaho ubutegetsi bwa Kinshasa. Ivyo rero bikaba kandi vyerekana uburyo ibintu bitifashe neza mu gihugu. Iyo ntambara Perezida Ndayishimiye yishoyemwo ikaba ari intambara itashigikiwe na bamwe mu bategetsi bakomeye ngaha mu gihugu c'u Burundi, yoba mu nama nshinga amateka na nkenguza amateka byarateye imari zidasanzwe ariko biragirwa ibanga. Ni ibintu bitashimishije cane bamwe mu bajenerali kuko vyakozwe batavyemeranijwe, bakavuga ko Perezida Ndayishimiye yagurishije abasirikare b'u Burundi ariko bo bakaba batarabimenyeshejwe, kandi akaba atanico bungukira mu kuba abasirikare b'u Burundi bari muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi ni indi ntambara idasanzwe Perezida Ndayishimiye ariko aragwana, bamwe bavuga ko ishobora no kumusiga imutwaye agatwe canke kamuvana ku butegetsi. Ivyo biriko biravugwa mu gihe bivugwa ko hari bamwe mu mpunzi z'abasirikare ndetse n'abapolisi bo muri Congo bariko barahungira ku butaka bw'u Burundi, ariko abandi bakaba bavuga ko hoba hari abagwanyi ba M23 bamaze kwinjira mu ishamba rya Rukoko ndetse no mu ishamba ry'Ikibira. Bamwe n'abandi bakaba bavuga ko ibintu bidashobora koroha, bikavugwa ko hari bamwe mu bagwanya ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye bashobora kwikika mu kiza, bakavuga ko ari umuhari M23 woba wakoze ibitero ku Burundi. Bikanavugwa ko ahegereye ikirimba c'umukuru w'igihugu umutekano wo butifashe neza, hari ibigwanisho bikomakomeye n'ibikoho biremereye cane vyarungitswe mu ishamba rya Rukoko mu gucungera umutekano, kuko hiketswe ko hari abagwanyi bariyo. Imbonerakure ni urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi, rukaba nago ruriko rurakizura ijoro n'umurango kubera ko rwahawe itegeko ko rutegerezwa gucunga umutekano w'igihugu, kubera ko umwanya n'umwanya umwansi ashobora kwiha inkumbi. Ibi navyo bikaba biteye ubwoba cane. Ni ibintu vyinshi biriko biravugwa kandi bitaza koroha. Benshi bavuga bati Perezida Ndayishimiye yarikwegeye kandi yarakoze mu jisho ry'intare aho yaja kwishora mu ntambara ya Congo. We yumva vyoroshe, ariko muri kino gihe ibintu birashobora kumukomerana. Inkuru yakwiragiye cane ku mbuga ngurukana bumenyi ivuga ko indege yarashe Generale Makanika, hakaba yari indongozi nkuru muri Twirwaneho, ni umugwi w'abanyamurenge uharanira uburenganzira bwabo. Umugwi ukaba uvuga ko ukorerwa ihonyabwoko, ariko nanone leta ya Congo yo ikaba yagavye igitero gikomeye kuri Twirwaneho, akaba ari naho Makanika yapfiriye. Biriko biravugwa ko indege drone, ni kuvuga indege zitagira abapilote, drone yoba yishe Makanika, yoba yavuye ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye, ikibuga c'indege mpuzamakungu citiriwe Melchior Ndadaye Bujumbura. Iyo ndege akaba ariyo ngo yoba yagiye kurasa aho General Makanika yoba yari kumwe n'izindi ndongozi zo mw'uwo mugwi wa Twirwaneho. Bikavugwa ko rero abanyamurenge bashobora kuduza ishavu, kandi ko vyanatanguye. Hakaba hari uduce tutari duke bamaze kwigarurira muri Minembwe, mbere bikavugwa ko bashobora no kwihora ku gihugu c'u Burundi mu gihe vyoba bimaze kwemezwa neza ko iyo ndege itagira mu pilote canke iyo drone yoba vy'ukuri yavuye ku butaka bw'u Burundi. Bikavugwa ko bashobora kwihora umwanya n'umwanya. Ni mu gihe M23 nayo yafashe gisagara ca Bukavu, ikaba yafashe na Kamanyora. Aho hose ni ibice vyegereye Iciyaya,
ca Rusizi. Ivyo rero bikaba bivugwa ko umwanya n'umwanya Uburundi bushobora kwisanga mu ntambara idasanzwe. Iyo ntambara ikaba ishobora gusiga ibitari bike bihindutse mu gihugu, kandi hakaba hari na bamwe mu bategetsi bakomeye ngaha mu gihugu c'u Burundi bashobora gufasha muri iyo ntambara, bakaba biteguriye kuvanaho ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye. Amakuru avuga ko Wazalendo ndetse no muri FDLR, zimwe mu ndongozi zo muri iyo mirwi, zamaze gushika mu gisagara ca Bujumbura. N'iyindi mvo yerekana ko M23 ishobora kwinjira mu Burundi kuri bubi na bwiza, kubera ko idashobora kwemera ko ikibuga c'indege ca Bujumbura gikoreshwa mu gutegura abazoja kuyitera canke kuyivana mu birindiro vyayo yafashe. Bikavugwa ko ikibuga c'indege ca Bujumbura gishobora gukoreshwa na RDC ndetse na Afrika y'Epfo mu kurungika ibikoresho vy'intambara, ndetse kubera ko biboneka ko ikibuga c'indege ca Bujumbura arico conyene gisigaye gishobora kubohora ibice vyafashwe na M23. Perezida Ndayishimiye arashobora kwisanga mu mutego, akasanga yarashweho, ndetse n'ikibuga c'indege ca Bujumbura naco kigafatwa umwanya n'umwanya, nk'uko amakuru ava mu masoko yacu avyemeza. Aba FDLR, zimwe mu ndongozi nkuru ndetse n'abagwanyi abo muri FARDC ndetse na Wazalendo, bakaba bamwe bamaze gushika muri documentation, ariko ntibashitseyo ku bw'amatohoza canke ikindi cacu cose, nibo bacungira umutekano. Abandi nabo bakaba bamaze gushika muri GMR ya Kanyosha. Bimwe rero amakuru yacu akaba avuga ko ivyo vyavuye mu masoko yegereye igipolisi. Mugabo rero hakaba hariko haraba ibintu bidasanzwe, hakaba havugwa ko umwanya n'umwanya Uburundi bushobora kwisanga mu ntambara. Aha muri Muramvya hakaba hari bamwe mu ntera hamwe zoba zababa 600 ziri muri Muramvya, zikaba kandi zarashitse, izindi zikaba zarashitse kuri stade Muramvya, ngo niho zoba ziri. Bakaba bahenze abanyagihugu ngo n'abasoda ba Kongo bahunze, kandi vy'ukuri ari intera hamwe ndetse abawazarino ndetse n'aba FDLR. Ivyo M23 itagiye kwihanganira, ariko nanone ibintu bikaba bidashobora koroha. Isoko ryacu rivuga ko ari intera hamwe, ariko ubutegetsi bwo buriko buravuga ko ari aba FDLR. Ibi bintu birateye ubwoba cyane, kandi birashobora kuvyura icuka kibi hagati y'u Burundi nk'uko vyanatanguye ndetse na M23, aho M23 idashobora kwihanganira ko abayitera bakaja gukora ibitero ku birindiro yigaruriye, harimo nk'imiji ya Goma ndetse na Uvira. Badashobora kwemera ko Uburundi buhindaro izo ntera hamwe aba FARDC. Ikindi kandi nuko abo bose bagiye barahungana ibigwanisho vyabo, icerekana ko Burundi bushobora kubandanya kubashigikira. Voilà, je vais revenir sur ce que le président tchadien a dit. Banywanyi bacu, amakuru ava muri CNDD FDD nahumuriza. Twabahaye amakuru yuko Reverien Ndikuriyo yashitse mu gihugu c'u Burundi, yaravuye muri Dubai, aho yari yagiye kwivuza ingwara n'uburozi yahawe, ishano yahawe ryo mu bwoko bwa poudre. Reverien Ndikuriyo inyuma yo gutahuka ngo yoba agiye kwihora. Uyo rero ngo yoba agiye kwihora kubera ko nimba yarasimvye urupfu ntashobora kwemera ko wamuhushije ashobora kwidegemvya. General Alain Guillaume Bunyoni nawe yarapfunzwe, ariko bivugwa ko abagenerale barahiye bakarengwa ko Bunyoni ategerezwa kurekurwa maze igihugu kikabohogwa. Abasendede FDD bari ku ruhande rwa Evariste Ndayishimiye bafise ubwoba bwinshi cyane, kuko babona ko bamaze gusumvya ingufu, barushijwe inguvu na bamwe mu bihangange bishigikiye Reverien Ndikuriyo. Reverien Ndikuriyo wamuhaye ishano arazwi neza muri CNDD FDD, naco gituma mu kuja kumwakira ku kibuga c'indege mutabonyemwo bamwe mu bategetsi bamwe bibaza ko aribo baja kumwakira. Harimwo abantu bake cane, barimwo nk'abo muyoboka, barimwo nka Gihahe Jean Claude Nzigamasabo batazira Gihahe, ndetse n'abandi mu karwi kiwe kari mu bavuga ko bari mwiragi rya Petero Nkurunziza. Abavugwa ko bayoboka Perezida Ndayishimiye nta numwe yahonyoje ikirenge. Ibi vyose birerekana icuka kibi kiri muri CNDD FDD.
bivugwa ko Reverien Ndikuriyo umugwi ufise ingufu zidasanzwe no mu guvugwamwo abategetsi bakomeye, bivugwa ko batswe ijambo na Perezida Ndashimiye kwisonga hakaza umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo niwe kizigenza mu misi heze. Perezida Ndashimiye yabonye ko ibintu bidashobora kumworohera, agomba kumwivugana, bamwe bakamwagiriza ko yagomba gukura ko Reverien Ndikuriyo nk'uko vyagendeye Petero Nkurunziza, kuko bivugwa ko ari abakeba bakomeye ba Perezida Ndayishimiye. Aba CNDD-FDD kandi bavuga ko igituma babona ko Perezida Ndashimiye yoba ariko aragira uruhara rudasanzwe mu biriko biraba mu gihugu, ndetse bamwe bakamwagiriza ko yamaze gusambura umugambwe CNDD-FDD, bavuga ko bazoshigikira Reverien Ndikuriyo, kandi bakaba bavuga ko icarico cose gishoboka bategerezwa kugikora. Ariko Reverien Ndikuriyo ntapfurupfu nk'ubwo Petero Nkurunziza yapfuye, nico catumye baca bamunyarukana mu bitaro bikomeye ataguteba, kuko bari bazi ko uburozi yahawe ari uburozi bukomeye kandi bushobora kumuhitana. Perezida Ndashimiye asigaranye akagwe gatoya k'abantu bivugwa ko badugijwe mu mabanga kubera ko aribo bari bamwegereye. Ariko nanone mu bayoboka Reverien Ndikuriyo harimo ibihangange bikomeye by'abajariro, harimo abo Perezida Ndashimiye yoba yariketse ko bagerageje gukora kudeta mu mwaka w'2022 mu gihe General Ngiyombe Bunyoni yagomba gutembagaza ubutegetsi bwiwe. Hari n'abandi mu mwaka w'2023 naho hari n'abandi bivugwa ko Perezida Ndashimiye yanumishije muri kino gihe, harimo nk'umushikiranganje wa mbere Gervas Ndirakobuca bamutazira ndakugarika muri kino gihe nta jambo agifise, arashavujwe cyane nawe n'ivyoba biriko biraba ndetse bigakogwa na Perezida Ndashimiye. Gervas Ndirakobuca kandi ni soma mbike aranakorana vya hafi n'umugenzi wa General Prime Niyongabo, kuko ndakugarika niwe yamuryamye ko mu gihe Perezida Ndashimiye asohora dekret yo gukora mu mabanga umunyamabanga Etat Majoro General Prime Niyongabo ni arongoye igisirikare c'u Burundi. General rero ndakugarika ngo yoba ari we yarahiye akarengwa kadashobora kwemera ko Prime Niyongabo ava muri ico kibanza, akogwa muri ico kibanza. Benshi bakavuga ko rero bagize urunani rudasanzwe ngo kwikura ko Perezida Ndayishimiye. Uyundi yavurwa ni wahoze ari umunyabigega wa Petero Nkurunziza, iyo nawe akaba ari Emmanuel Sinzohagera, nawe bivugwa ko ishavuri niga muri kino gihe kubera ibiriko birakogwa na Perezida Evariste Ndayishimiye. Uyundi muri kino gihe atakiboneka wamengo ntari nawe ni umukuru w'inama nshingamateka, akaba ari Daniel Jas Dabirabe, muri kino gihe nawe ntahari. Abandi nabo nka bose biboneka ko bisa nkaho Perezida Ndashimiye bamuhari ivomo ibiza gutuma haba icuka kibi muri CNDD-FDD, kandi bishobora kuvyura intambara idasanzwe mu butegetsi. Banywanyi bacu ngizo intambara zibiri zishobora kwaduka mu Burundi. Intambara Perezida Ndashimiye yishoyemwe yo muri Kongo yamaze gukwega ibibazo bitari bike mu gisagara ca Bujumbura, yuzuye intera hamwe ndetse n'aba FDLR ndetse n'aba Wazalendo. Abo rero ntibashobora kuza kwihanganirwa yoba ku ruhande rwa M23, n'igihugu c'u Rwanda ntikizokwemera ko hashobora kuba bahungabanya umutekano w'ico gihugu bari mu Burundi. Umwanya n'umwanya rero harashobora kwaduka ikintu kidasanzwe, benshi bakazotangara. Ikindi nanone gihari nuko muri CNDD-FDD bamaze gose kurambirwa, barananiwe ngo n'ubutegetsi bwa Evariste Ndashimiye. Abenshi bavuga ko ibintu biriko biraba bitaza koroha. Perezida Ndashimiye yarataye mu rudubi igisirikare c'u Burundi, abatari bake barishwe, abandi bariko barahunga, bamwe ibiziga vyabo vyarashangukiye mu mihana ndetse no mu bisagara vyafashwe na M23. Abo Burundi ntibwemera ko ari abasirikare babwo, mu gihe abandi basirikare baguye ku rugamba igihugu kigandara kandi kikanabaha icubahiro nk'abantu bagiye kugwanira neza y'igihugu. Ivyo twarabibonye muri Afrika y'Epfo. Mu Burundi hoho biba akamizwe n'ingoma. Ishavu ry'abasoda naryo ntiriza korohereza Perezida Evariste Ndashimiye. Bivugwa ko abasirikare nabo baba bamaze kurambika ubutegetsi bwa Perezida Ndashimiye, ataciza abipfuriza ngo atari ukubashora kuri songoye, bikavugwa ko ibintu bitoroshe. Namakuru tubandanya kubashikiriza umwanya n'umwanya, mu kanya gato turaza tubahido n'ido ku zindi nkuru zidasanzwe dufise
wowe ico utegerezwa gukora conyine no gufyonda kuri subscribe maze twaje turashira ko inkuru karonka notification. Turazi ko aho muri rya nino hatandukanye mukurikira amakuru n'ibiganiro dushikiriza amakuru menshi abavugwa, ariko benshi ntibamenye ibiriko biraba. Ico twiyemeje no kuja turabaha inkuru zose zigezweho zivugwa mu bisata vyose bigiye bitandukanye. Mwese rero ndabakengurukye cyane, tuze guhura mu makuru akurikira maze tubashikirize izindi nkuru zose ziraba zigezweho. Ibihe byiza kuri mwese.